Kak Otong nanti malam kan tahun baru, kita nggak bakar-bakar. Bakar-bakar kok, nih Otong udah dapat 2. Lah, kok bisa dapat burung Kak Otong? Gimana caranya? Terus di sini juga perasaan nggak ada burung. Gampang kok Amir, lihat tuh, ada burung besar. Ah, burung? Mana? Nah kalau udah kena jaring kita tarik. Aduh, ngapain lagi kakek? Kakek lagi mau ganti. Bukan aku, Kek. Si Otong itu pelakunya. Omelin aja, Kek. Anak anjing emang dia. Oh Otong nggak sengaja kayak tadi mau nembak burung tapi malah nembak orang hutan. Siap,